Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi isikkoq imatut sammissavara, 50-ikkorpalaartorujussuuvoq, nujakka qaamasunngornikuupput, qaammatinngulerpara nujakka qaamasuusut. Anillattaqattaarnikooriarama, siusinnerusukkut takutinngitsoorlugit. 50-ikkorpalaartorujussuarmik isikkulimmik imanna sanasimavunga. Nujallu aamma taava 50-ikkorpalaarninngorlugit inissillugit. Imatullu pinnersarnera isikkoqarpoq. Nuannarigukku isiginnaaginnariarit. Silatitsinniittoqarpalukkami immaqa tusaasarsinnaavasi massakkut foundationereerpunga taavalu concealerlu suli ingerlaqqinngilanga allanut. Isikka massakkut ingerlatissavakka, eye primeri sunaluunniit atorsinnaavarsi pigisarsi, una uanga atussavara. Toorniarannguaq. Taava massakkut MAC Paint Pots atorlugu isera baselissavara. Sigma P86 atorpara. Massakkullu isikka qalipassavakka, qalipanniarlugu atussavara Christian Dioriminngaanneersoq. Qalipaatit uku nassaassaarpiannginnami nunatsinni. Christian Diorimik nassaarivara, akisusinnaapput. Allanik nassaarsimagussi allassinnaavasi suminngaanniit qalipaatit taakkununnga assinguttut nassaarsimanersusi. Una ateqarpoq 734. Franskisut nalunngilara, franskisut taasinnaanngilara. Uku qalipaatit atussavakka qaamasoq, qasersoq, taavalu una taupe sukkulaajusaganerusoq. Taava qaamasoq siulliutissavara qaqortoq E55 atorlugu. Taava una Sigmaminngaanniit E45 atussavara nuunngimmat. Taava taarneq una ataaniittoq atussavara. Taava isima peqittarfiata qulaanut inississavara, isisi allaaneruppata saanitaata ataanut inississavarsi. Taava akulerussaammi imaattoriarlugu qeqqaniittoq immaralaannguaq. Taava overgangi kusassalaannginnarlugu. Taava taanna suli atorlugu qaqortoq immaralaannguaq qallup ataanut. Qillarilaarami pitsaasorujussuuvoq tassunga atussallugu. Taava tassunga isikilleqarallarpoq. Qallukka massakkut suliaripallassavakka. Taava qallut suliarereermata ingerlaqqissuunga. Massakkut qimerissakka ilingasassavakka. Aallaqqaammut eqqaaniarlugu puigortarakku. Ilingasaatisi ipeqassanngillat. Ima kusanarnerusumik qimerissat taava ikkuttassammata. Taava aamma mascaraeqassanngilaq sinneruttunik qimerissat akornanni. Filmiliua alla atorakku unittoortarama, taava kisianni eqqaarusuppara, isisi angippata ersarippata uani silinnerulaarteriarlugu saaliartortillugu uunga isisi aallartiffiata tungaanut stregersinnaavasi, taava kisianni uannut, uattut ipajaarpata isisi mikisunnguullutik, uangaanniit aallartikkuit qeqqata tungaanut isisi stregersinnaavasi, takusinnaavat uani allaanngilaq una isera naannerusoq uangaanniit sanilliullugu. Taamaaseriarluta mascarassuugut, mascara atussavara ima Diorshow New Look una juullimi pitaara. Primertarussinga aamma primeqqaarsinnaavasi. Taava paniimeriarpakka qalleqqikkusukkussi qalleqqissinnaavarsi, kisianni uanga qimeriaasalertussaammat pisariaqartippallaanngilara. Taava massakkut Chaneliminngaanniit atorpara una ima singorsaat Tumult nummer 70. Tassani atussavara singorsarluni atortoq F10. Immaralaannguaq ima atorsinnaavat. Taava apeqqutaavoq illit qungujullutit ikkukkusunnarlugu imaluunniit annullutit imaluunniit qungujulanik. Taava massakkut atussavara Chaneliminngaanneersoq. Uku Chanel nutaajupput, taamaammat singorsarnera sakkortunaalaarpara ima iluarsissuara kattorneq. Massakkut atussavara highlighteri Chaneliminngaanneersoq. Immaralaannguaq ima atugassaavoq. Taava ulussama qaavanut inississavara. Highlightereerpunga, mattit atorakkit ima qalipaatit taamaammat uummarteqqilaarniarlugu amera highlighteritariaqarpunga. Taava takusinnaasassitut aappaa toqungarpasinnerulluni ima amiorpasinnani aappaa immaralaannguaq qillalaarnerulerpoq. Qallup ataanut aamma ilanngussinnaavarsi. Taava taamaaseriarlugu singorsaa annikinninngulaarlugu ima suli puuilernagu akulerussuussinnaavarsi. Qimeriaasakka atereerpakka. Aallaqqaammut ima lip pencilimik atorsinnaavutit, una uanga qalipaateqanngilaq, taava qalipaat sunaluunniit atorsinnaavara una atortillunga. Ukioq manna saqqummerpoq juullimut Dioriffik. Atorlugu liipissuunga, liipi ateqarpoq Marilyn. Taava kusassalaassuara isikkua Sigma L05 atorlugu. Taava massakkut nuttakka iluarsissavakka, kiinara piareekannerpoq, taava ima Urban Decay atorlugu seqqartalaassuara, taama isikkoqarnerussammata ulloq naallugu. Tassalu pinnersarneq taama isikkoqarpoq. Nuja immikkut videortaqarpoq, takuniarukku videonik allanik ujaasiinnassuutit. 50-ikkorpalaarnera nuannarisorujussuuara, immaqa alla videoliatsiornatigut eqqaanareersinnaagaluartoq. Kisianni ukiutoqqarnissaanut assut piukkutilerlugu una sanasimavara. Unnukkut isikkoq sanasussaagaluarakku piffissaaruttoorfigigakku silataartorujussuanngormat. Kisianni qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ukiortaarsiorluarisi, suarlusi. Takuss.